atrás, maestro. Қазақстанның пайтақты Нұрсұлтан, Өзбекстанның пайтақты Ташкент, Қарақалпақстанның пайтақты Нөкіс, дүнияның пайтақты Шымбай, ассалам алейкум! Не? Қуанбайсыз ба мен сөйтіп айтсам? В общем, Қарақалпақстанның қай жеріне барсам, еш ойлап айтпаймын, тек Шымбайға келсем айтамын. Және мәрте басына айтайыншы бір, неге? Жақсы сөз ғой негізі ол деген. Өзбекстанның пайтақты Ташкент, Қарақалпақстанның пайтақты Нөкіс, дүнияның пайтақты Шымбай, ассалам алейкум! Вот не енді ұқсады дүнияның пайтақтына. Қалайсыздар, настроениеңіз жақсы ма? Қосылып отырған жастар бақытты болсын. Демек, бүгін Шымбайдамыз салтанат сарайы, Өтеміс пен Айнұрдың бақыт тойы. Келген меймандарға қош келіпсіздер. Сіздерді көп күттірмейміз. Бүгінгі кешеміздің қаһармандары, кешеміздің авторлары Өтеміс хамде Айнұрды бәршеміз бірге орларымыздан тұрып. Тұрып, ой, тұрып ала бер, тұрып ала бер, ара қайын. Асығыз емес біз. Орларымыздан тұрып, қол шапалақларды ұрып. Мама, нені ол? Сәл күтте бақырып, бір қамысым ұлысы кеғу бір. Қол шапалақларды ұрып. Састан өтпен күтіп аламыз. Кеттік, маэстро! Жігітлер тойды басайық, мималарды бірге күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Тойханада гүзел қызлар бар екен, гүзалдықта бір-бірінен бай екен. Тойханада гүзел қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада гүзел қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Өтеміз менен Айнұрдың қошқардай жеті ұл перзенті болсын ба? Өтеміз менен Айнұрдың өздеріне ұқсаған сүйкімлі жеті қыз перзенті болсын ба? Өтеміз менен Айнұрдың 88 ақылығы болсын ба? Өтеміз менен Айнұрдың 149 шаулығы болсын ба? Өтеміз бола ма? Өтеміз бола ма? Нормаль емес па? Келін күйеудің құрметіне бір қол шапалақ. Рахмет. Ал енді орынға жайғасып отырып алсақ болады қалымдар мен мырзалар, баршаңызға мінәдаршылық білдіреміз. Осындай жоғары кеулі кейіпиятта бүгінгі қосылып отырған жастарды ортаға күтіп алдық. Ал енді бүгінгі кешеміз, бүгінгі сән салтанатымызды ашық деп жариялап беретін біздің құрметті жасылкөлдерді ортаға шақырып, олардың жақсы той тілектерімен кешемізді бастап алсақ. Марқамат, ең алдыменен ортамызға Құтлы Бике апамыз бен Сәлима апамызды,
той иелері Хамза ағамыз менен Орынгүл апамызды, таза тамыр құда құдағайымыз Рашид құда ағамыз мен Шүкіржан құдағай апамызды, жастардың мұрындық ата әйелдері Ахмет мұрындық атасы мен Амангүл мұрындық апаларын ортаға мұрат етіп, кешемізді бастап берулерін өтініш етеміз. Мархамат, атлар аталғанлар ортаға келесі, өздеріңіздің жақсы той тілектеріңізбен кешемізді ашып бересіз. Хамзаға, Орынгүл апау, Құтлыбике апа, Сәлима апа, Рашитаға құда, Шүкіржан құдағай апа, мұрындық ата енесі Ахмет Амангүл мұрындық ата енесі. Амен. Ал міне, тойымыз бастап беретін біздің құрметті жасы гүлдер ортаға келді. Хамзаға тойыңыз оң болсын ең алдымен. Рашитаға бүгінгі төрден алып атқан құтлы орныңыз құтлы болсын дейміз. Хош келіпсіз ақсақал. Ал енді қадірлі достар, құрметті меймандар, бүгінгі тойымызды мархамат жасыл көлдеріміз бастап береді. Өздерінің әлбетте жақсы той тілектері менен. Хамзаға өзіңізден бастаймыз ба? Бірінші келің мархамат. Хош келдің қонағым, сапа келіпсің деп келген меймандарға бір жақсы той тілектерін білдіріп қойсаңыз болады. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар. Не баламыз, өтеміз пен келініміз Айнұрдың жасылар тойына келіп, мен қатынасыңыздар, әмеңізге со баламыздың, келіміздің бақытты болуын тілеп, соларға жақсы ниет, қуаныш тілеп келіп отырмыз. Баламыз бен келініміз бақытты болсын, өбірлі шүбірлі болсын, өздерінен көбейсін. Мына құдамыз Рашид пен бірге бір жақсы қатынасып, құда құдағай болып қатынаса біргейміз. Әмеңізде жақсы ниет, жақсы амандық тілеймін, тойларда қатынасаймыз. Аға шапалақтан тарығып отырмыз. Астарла бастенде айтады. Ал енді тілектерін жалғастырамыз. Алмашапа деген үлкен құдағай бар. Үлкен апа бар. Қаяқта екен Алмашапау? Апау? Қаяқта апам қайда? Апа келіңсіз. Келің, мына жерде мен апаларымның қасында өзіңіздің мұрындық апасыз әкелің қасына бар. Сіз әкелің деп, апау деп. Мұрындық апа деген сондай жерде жүру керек қой негізі апа. Әкелің құдағайды. Ал біз тілектерімізді жалғастырып тұра берейік. Рашитаға келің мархамат. Жақсысына келісіп, қуанышын бөлісуге келіп отырған шаңырақтың таза тамыр құдасы Рашитағамыздың жақсы тілегімен жалғастырамыз. Мархамат. Ассалаумалейкум, құда құдағай. Жора жолдас. Мен бүгін біздің қызымыз Айнұр. Күйеу баламыз. Со бақытты ойына келіп отырған едім біз. Бақытты болсын жастары. Қай жерге барсақ та жақсы ниет тойларға барайық. Кімнің үйінде болса той деп жүрейік. Рахмет, сау болың, бір шапала қошемет көрсетіп қойсаңыз болады құдаға. Ал тілектерімізді жалғастырамыз. Енді мына апалар рұқсат берсеңіз, мына ер адамдардың тілегін тыңдап алсақ, одан кейін апалардың тілегін тыңдасақ дұрыс болатын шығар. Мұрындық атасы келің мінекей. Қыдырбауыл аймақтың мұрындық ата енесі сайлап тұрады. Бүгінгі қосылып отырған бақытты жастардың мұрындық атасы Ахмет ағаң жақсы тілегімен жалғастырамыз. Мархамат. Ассалаумалейкум. Міне бүгін баламыз өтеміз, қызымыз Айнұрдың бақыт тойы болып жатыр екен, соны құттықтаймын. Өздеріме өніп өссін, қалған жағында аман болып, осындай жақсы күндерде отыра берейік. Рахмет, сау болың. Ал тілектерді енді біздің апалар дауам етеді. Мына жақта Құтлыбике апам бар, Сәлима апа бар, одан кейін Алмаш апа бар, үлкен құдағайлар. Үшеуіңіз бір ортаға келіп, келің Алмаш апа, келің. Бірге барымыз бас қосып, бір жақсы тілек білдірейік қанеке, мархамат. Неге Хамзы жан той беріп атқан екен, баласын үйлендіріп той-той қыласын. Өтеміш жан көтеріп атқан шаңырағың биік болсын, керегең кең болсын, босағаң бекем болсын, аспаның ашық болсын, халқым тынышлық болсын, дарьям суға толсын, денлеріңіз сау болғай, қатарыңыздың алды болғайсыз, өскейсіз, оңғайсыз, еш жамалық көрмегейсіз. Мына туысқан туғанының екі жаққа қызметіңіз бұйырғай, екі жаққа қызмет етіп, екі жақта құдайым өріліп, шүбірлі болып, өніп өсіп, туысқан туғаныңа, ата-анаңа, ағайын туғаның бәріне мерім шапәтілі болғайсыз, бақытылы болғайсыз, шырағым, өніп өскен қатарыңызды алды болып, той қыласын бақытылы болып. Міне біздің Хамзажан кішкентай баласын үйлендіріп, ел халықты жинап, той беріп атыр екен, тойлары тойға ұласын.
түсіріп атқан келіні, баласы, ел қалғына, туысқан туғанына, ата енесіне бір мейірім шапатлы келін кеу болып жетіліге берсін. Аспанымыз ашық болсын, ел халқымыз тұныш болсын, еш уақытта жамандық болмасын. Жасларымыздың бақыты болсын. Бар құлла барсақ сұндай жақсы ниет тойларда, бар аяқ тойларда көрейік бір-біреуді. Амна туысқан туған. Үлер құдайым өзлерінен өніп өсіп еш уақытта жамандық көрмесін. Рахмет бәріне. Хамзаның тойын тойлап елім, халқым, ауылым, қатар құрбы бәрі келіп атыр бәріне. Рахмет, өніп өссін, жасларым бақытты болсын. Рахмет, сау болыңыз. Ал мархамат, енді үлкен құдағайдың тілегімен жалғастырамыз. Ал неке, балам, қызым, бақытты болғайсыз, өзлеріңізден өсіп өнгейсіз. Еш жамандық деген зат қасыңызға жақындамағай. Барға жақсылық жүргей қасыңызда. Несебеңіз мол болып, қатарыңыздың алды болып, сол тойға келген һәммеге бақыт, денсаулық тілеймін. Рахмет апа, сау болыңыз, қош келіпсіз. Ал тілегілерді жалғастырамыз. Енді аналар тілеген. Құрыңгүл апа, келін. Келін, келін, келін. Ал тілегілеріміз мархамат, өтеміздің анасы. Бүгін мінекей жүрегі өзгеше толғанысқа толғанып тұрған ана. Келін түсіріп отырған ана. Қолы ұзарып отырған ана. Құрыңгүл апаға бір шапалақ ұрып қоясыз ағайын. Мархамат. Құрметті тойға келген меймандар. Міне күніменен өтеміз балам менен Айнұр келініміздің адресіне хәмме жақсы тілек айтып отырыпты. Сол тілектердің бәрі қабыл болсын, екі жас бақытлы болсын, үбірлі шүбірлі болсын, өзлерінен өніп өссін, хәммелеріңіздің семьяларыңызда осындай жақсы ниет той бола берсін. Рахмет, сау болыңыз. Мархамат, тілектерді жалғастырамыз. Енді ұл перзенттің қуанышы тойханан қыз перзенттің барып келер байқалың деп бүгінгі байқалаға өзінің алтын қадемімен келіп отырған құдағайдың тілегімен жалғастырамыз. Шүкіржан апа, келін, қош келіпсің, мархамат. Мына екі жас өніп өссін, бақытты болсын, өбірлі шүбірлі болсын. Мына құдағайларын той-той қаласын. Барсақ келсек той деп жүрейік. Рахмет, сау болыңыз. Сендерге құдағай тілек айту керек екен ғой. Не бәріне шапалақ ұрмайсыз? Қал, құдағайға бір шапалақ. Орынгүл апаға бір шапалақ. Деп жарыстырып тұра берсеңіз екі жақты. Ал тілектерін жалғастырамыз. Мұрындық апасы, сіздің командыңыз бар ма? Бар. Кім? Мұрындық апасының командасы бар ма? Ма, бәрі ғымналар деген. Ал кеттік, мархамат. Ассалаумалейкум, құрметті қонақлар, құрметті жастар. Құдайым айтыр, мында екі перзентіміздің тойлары құтлы болсын. Өздеріне, өздеріне өңгей, өскей, жамалық көрмегейсіз. Ата-аналар, үстіңде отырған жас өкілдің барлығы жақсы тілек білдірді. Құдайым солар құлағынан құлағына шалынып, періштелер әумин деп жамалық көрмегейсіз. Құдайым айтыр, не жақсылық тілек болса, сіздерге сол тілек орлана берсін, Құдайым. Не тілеймін басқа? Өмірлі шүбірлі болсын, бақытлы болсын, жүзіңізден күлкіңіз кетпесін жаным. Азғантай подарқымыз береді, сонан беріп қоя берейік. Апа, главный подарқың берсең болды ғой апа. Ал тілектерді айттық, міне жақсы тілек болды. Енді хәмме бірге барып, ұл-қызларды құттықтап, маңлайынан сүйіп, естелік үшін суретке түсіп, жастарды құттықтап қоямыз. Маэстро, музыка.
Рахмет. Атаналар естелік үшін суретке түсе берсе, атымды ұмытып қалдым ғой. Мына Әзиз деген жігіт классың басы ма? Класс. Неке? Әзиз деген жігіт шампанское шаласың ба? Неше санағанда ашып боласың? Неше санағанда ашып боласың? Сен 10 санай бер. 10? Давай. Сен үш санағаннан бастап санаймын. Осыдан 10-ды ашып бола алмасаң 100 мың штраф. Сындыратын шығар иә, 9 болған кезде аша алмай жатсың. 100 мың. Жақсы. Тұра берсін. Стоп. Стоп. Ау. Шампанский амадық қой біздер. Шампанский мен яқта қой. Лентасыңыз? Давай. Байлай жібер лентасына. Ал, Әзиз, ұстағаныңнан бастап санаймын. Лентасын шешіп ала ғой, яқшы. Қарасқанбыз саған. Кеттік. Бір. Екі. Үш. Who the fuck is HP Baxter? Төрт. Бес. Алты. Жеті. Шабалақ. Рахмет, стоп маэстро. Осы 7-ге дейін ашып болам деген шеш 8 шампанский сындырдым ноу. Кеш таярланды ғой қала күндеген, масқара. Молодец, Әзиз, красавчик. Ал енді мына қарындастар тілек айтады, кел. Мұлар таярланған шығар бешара я, тойға деген. Ой-ой, аттарың кім? Менкі Құрлыман. Сенкі Құрлыман. Менкі Айгүл. Сенкі Айгүл. Құрлыман, сен нешеге шықтың? Сегізге. Сен нешеге шықтың? Сегіз. Сен кімнің қызысың? Мен мамамның. Сен не? Әкемнің. Молодец. Мамаң аты кім? Амангүл. Әкеңнің аты кім? Темірбай. Үлкейсен кім боласың? Доктор. Үлкейсен кім боласың? Мұғалім боламын. Неге? Өзімнің мұғалім деп мұғалім боламын. Өзің мұғалімің аты кім? Нәбат. Молодец. Қандай доктор боласың? Мен массаж. Массаж істейтін? Жынды ма? Қойо. Тіс доктор демей ма адам деген? Айнан-айн, мынау қай жақтан келіп қалды. Сенің атың кім? Ақсыңгүл. Нешеге шықтың? Алты. Сегізге шыққанда сөйлеп отырсың, шығарып жіберсең. Ойламай тұр. Так, ал енді тамақтарыңыз болса, сен үлкейсің кім боласың? Үлкейсің кім боласың? Апамна өз бешара таңласын шеш кәсібін. Үлкейсің кім боласың? Доктор. Айттым ғой апа, доктор болатын мынау деген. Ал тамағыңыз айта ғой. Ақ көл сіздікі, көк көл біздікі, қапа болман құдалар, енді келін біздікі. Қалемдердің ішінде, қызыл қалем шырайлы, жігітлердің ішінде, менің ажағам шырайлы. Қапа болмай, жеңге жан, сіз оннаннан шырайлы. Ақ көл ашылды, қызыл көл шашылды. Ажағам менен кішемнің бақыт тойы ашылды. Мен бараман, бараман, қолма қайшы алыман. Ажағам менен кішемнің бақыт тойын ашаман. Молодец. Не деген таярлық мол? Төрт тақмақ ядылаған ғой. Сен айт. Мен ядыламадым.
Надан алсам болду бирин. Сенки барбы? Ийип жүрмүн алар. Такмагы жок болсо. Те кеттик. Маэстро музыка кеттик кыздар. Ой маалыз. Чур. Кызым менин айдай кызым маган уксур көзүн кылыкларынан мапмазам кызым менин айдай кызым маган уксур көзүн кылыкларынан мапмазалы Ал келинге орларыңызга отурууга рухсат. Усуну менен бүгүнкү кешебизди, бүгүнкү сан салтанатыбызды ашык деп жарылайбыз. Тойлап келген барчы меймандардын кадемлерине күлөр бетсин, нурлар жаусун. Лая ар бир шаңыракта ушундай улуу тойлор токтоп тур, сөйлөп алайын. Сөйлөп алайын. Сөйлөп алайын. Сөйлөп алайын. Сөйлөп алайын. Hemmeniz şanımla üstünde ullu toylar, jaksı güller nasip eylesin, toyunuz toyga ulaşsın, jaslar baktılı olsun. Yende ortada tilek bulmaydı, tayarlap gelgen savga salınlarınız bolsa, oyun savukun vaktinde kelin göğü tapsıra veririz. Haladilik, televizör, kondisyoner, sterilin maşina, brilliant, altın, gümüş degen kımbat bakalı savgalarınızdan bılay kelin göğü tapsıra verirseniz. Bolat, sizlerin jaksı dilekleriniz bugün... Республикамыздагы жаксы профессионал видео студиялардын бири Толыбаев продакшн бүгүн кызметиңизде болот. Силердин жаксы тилектериңиз тыңлайды. Ой-ой, Азиз, жакшы, кинен го бул. Жаксы тилектериңизди айтсаңыз болот. Ал бүгүн салтанат сарайдамыз. Толыбаев продакшн кала берди. Нукус LED шоу бүгүн силердин кызметиңизде болотту. Ал Новбет Сасовбетке баршыга пайызлык акчам пайызлык иши жолдос болсун. Ортомузда Карагалпакстан Республикасына кызмет көрсөткөн артист. Эстрадамыздын жарык вакиллеринин бири Бахадыр Разымбетов тойубуз басап берет мархаба. Ассаламу алейкум баршыга. Тойлор мураккасын, тойлор тойлор болсун. Жасарыбыз бактылуу болсун. Жасар тойуна арналган саздарыбызды достарыбыз азландырабыз айсыздар. Тоңып турган жүрөгүмө шоо басады. Сөйлө
жайды қосарымыз, аздарымызды. Тойлар баршеген барек басын, тойлар тойлар ұла сәверсін. Той елер атан қосарымыз, аздарымыз айзылар. Сүйгенім менің сен, сен ұшында күйдім білсен. Жадырап күлім жаз болар, жаным ау сүйдім десең. Сүйгенім менің сен, сен ұшында күйдім білсен. Жадырап күлім жаз болар, жаным ау сүйдім десең. Армадым саған қосып, мұхаббатымды қосып. Кел сүйгілім ойнайық, шадланып ешіп ешіп. Армадым саған қосып, мұхаббатымды қосып. Кел сүйгілім ойнайық, шадланып ешіп ешіп. Жаңласа қосық шоқ-шоқ, лүпілдеп жүрек соқ-соқ. Унаса жаным саған, арманым хасла шоқ-шоқ. Жаңласа қосық шоқ-шоқ, лүпілдеп жүрек соқ-соқ. Унаса жаным саған, арманым хасла жаз болар, жаным ау сүйдім десең. Сүйгенім менің сен, сен ұшында күйдім білсен. Жадырап күлім жаз болар, жаным ау сүйдім десең. Мархуман дамыдым жәді сазарымыз, сосарымыз айзылар. Көздері жұлдыздай, қоймас мойын бір қызбай. Жүрегім ашып бір қызға. Япырмай бұл қыздай, маған жүрек қарыздай. Ашық болған ма жұлдыздай. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана, бір дана. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана. Жүрегім, сол қызғана керегім. Қосығым айтар себебін. Сүйемен дер едім, сол қыз ашса жүрегін. Бір дана жүрек керегім. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана, бір дана. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана.
Қызметтеріңізді болды. Мархабат, ойынлар тоқтатпаймыз. Құда құдағайлардың атынан. Дом етеміз, Мархабат, ең ұшамыз. Жаңбыр, жаңбыр, жар, бәрімінгі тұрмайды. Сол түрім өлтіп сәр, есімде қалмайды.
Өртемістің жорасы Азиздің атынан, Азиз ініміздің атынан марқамат қане бүгінгі тойменен құттықлаймыз. Әй, шамыз қане Азиздің атынан қане жорасы. Көрдім де бірден қадалдым, ұрлады есті жанары. Санда жетпіс екенсің, сен өзгелерден бөтенсің. Мазағаны өтемісің туысқаны саламат тойыңыз мен құтықтайды. Саламаттың шаңырағы атам. Сүйген ол гүлдер қиял әні, ал менің сүйген аруым қызыл раушан. Гүлім әсем раушан, жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Қалардай болам көз жазып жүзім талсам, нәп нәзік бұралған өзіңсің гүлларман. Баста тұрмас аяулы жастығымай, қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым. Сенсің, сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Қарлардай болам көз жазып жүзім далсам, нәп нәзік бұралған өзіңсің гүлларман. Өтемісің туысқаны саламат тойыңыз мен құттықтайды. Қане саламаттың атаны жамаз Айнұраның достары жамаз. Қане Камина тойыңыз мен құттықтайды. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Қалардай болам көз жазып жүзімді алсам, өзіңе арайлым бағым деп қараймын. Қызыл раушан, қамардай болам көз жазып жүзім талсам, нәп нәзік бұралған өзіңсің гүлларман. Рашидтің ұжағасы Хамре Хамде Ширинның атан қазақша қостарымен дауым етеміз. Қане Хамре Ширин тойыңызбен құттықтайды. Жаным ау десе
Рашидтің ажағасы Хамре Ширин тойыңызбен құттықтайды рахмат. Қырғынамызда өтеміздің группала шырасы Азамат Дилапрузын атан қарақалпақ жағасырмен дауым етеміз. Азамат Дилапрузын етіне құлықайды. Қане жорасы Азиз Әнипан атын марқамат қане. Жүрегімелді мұзламаған кел сұлымы, кел гүлім. Назларыңды қоймадым, кел өңді көп ойладым, кел сұлымы, кел гүлім. Сені қызғанаман жүрегімелді мұзламаған кел сұлымы. Жорасы Азиз Әнипан атынан және де. Группала жорасы Азамат Дилапрузын атынан құттықтаймыз рахмат. Сағынып сезімлерім сені ойлап езілгенім кел сұлуым, кел гүлім. Келсін ярым жайнайық тағдырымызды байлайық кел сұлуым, кел гүлім. Сезімлерім сені ойлап езілгенім кел сұлуым, кел гүлім. Келсін ярым жайнайық тағдырымызды байлайық кел сұлуым. Кел, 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 кел гүлім. Кел, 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 кел гүлім. Құржанның бәрше қоңыстарының атынан қала берді. Дилфуза Махида Гүлмираның атынан қазақша қоңыстарымен дауым етеміз. Дилфуза Махида Гүлмира тойыңызбен құттықтайды. Ай-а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 й-
Тойханамызда өтеміздің А-класстағы жора жолдасының атынан қосарымыз дауым етеді қане. Беткен би аланы, жатуынып сүйген ол гүлдер қиял әні. Ал менің сүйген аруым қызыл раушан. Гүлім әсем раушан. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Шабардай болған көз жазып жүзім балсам. Нәп-нәсік бұралған өзіңсің гүл арман. Біз сөйледік әуінге лас қыбыймай. Баста тұрмас аяулы жастығымай. Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым. Сенсің сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Шарлардай болған көз жазып жүзім балсам. Нәк-нәсік бұралған өзіңсің гүл арман. Қане өтеміздің А-класстағы жоралары тойыңызбен құттықтайды барымыз. Айнұраның класстас достарын атам Камила тойыңызбен құттықтайды. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Қалардай болам көз жазып жүзімді алсам. Өзіңе арайлым бағым деп қараймын. Қызыл раушан, шамардай болған көз жазып жүзімді алсам. Нәп-нәсік бұралған өзіңсің гүл арман. Мархамат өтеміздің класснас жорасы Ислам Гозалдың атын қосарымыз. Дауым етеді қане. Ислам Гозал тойыңызбен құттықтайды. Өтеміздің класса шыраларына атан қане Ислам Гозал тойыңызбен құттықтайды. Ей ошамыз. Өтеміз қамды Айнұрды құтлықылау үшін Қарақалпақ эстрадасының және бір жарық уәкілерінің бірі өзінің ажайып жанға жағымлы қосылауын менен сіздердің жүректеріңізден тереңнен орналып баратырған Қазбек Мырза Мархыма жасарды құтлықылайды. Және мәрте баршеге ассалам алейкум, тойлар оң болсын. Келін күйеуге бақ тілеп қаламыз қосықларымызды. Дауым еттіреміз Мархымат. Келін күйеуге жақсы тілектердің барлығын тілеп қаламыз Мархымат. Махаббат келін күйеудің достарын ортаға жығамыз. Бір жүрекке бір мухаббат жетеді.
Seni көрсем бар дәртлерім кетеді. Жасырмайман жаным сенен барымды. Жүрек сені дым сағынып күтеді. Бір жүрекке бір мұхаббат жетеді. Сені көрсем бар дәртлерім кетеді. Жасырмайман жаным сенен барымды. Жүрек сені дым сағынып күтеді. Сені бақытлы қыламын дүниедағы ең бақытлы қыздан да. Лаура, Лаура, кел мехрінді қызғанба. Лаура, Лаура, сені бақытлы қыламын дүниедағы ең бақытлы қыздан да. Сөздеріңе қарап тұрсам білмедім нелер ойлайды. Сөздеріңе құлақ салсам есіткен сайын тоймайды. Бұл дүнияда бір жігіт бар, ол сені жалғыз қоймайды. Шең Маликасы бұған келініміз үшін сені дүнияларға алмас байман. Дүниям сән деген қосып мен дауым еттіреміз. Бақымас! Өтеміздің дүниясы үшін дауым еттіреміз. Бәлкім кешігіп таптым, бәлкім өз уақытымда. Жүрегім не іздесе, өзіңнен таптым да. Сол үшін, сол үшін жанындаман. Күнім жоқ, өзіңді сағынбаған. Бәлкім кешігіп таптым, бәлкім өз уақытымда. Жүрегім не іздесе, өзіңнен таптым да. Сол үшін, сол үшін жанындаман. Күнім жоқ, өзіңді сағынбаған. Дүнияларға, сені дүнияларға алмас байман сағынғанда. Дүнияларға сыймас тайман дүниямсаң, менің дүниямсаң. Дүнияларға, сені дүнияларға алмас байман сағынғанда. Дүнияларға сыймас тайман дүниямсаң, менің дүниямсаң. Қане, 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 мен дүнияларға алмас байтын ажапаларым кеп отыр ортаға. Ха-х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 а-
тек өзің барсаң жұлдызым. Мұхаббат бір мәрте келер, бұл өмірде болмас нелер. Сонда да тек сені деймін жұлдызым. Қанашыма, ой! Сенде ешкім бола алмайды, маған басқа ұнамайды. Мен үшін тек өзің барсаң жұлдызым. Мұхаббат бір мәрте келер, бұл өмірде болмас нелер. Сонда да тек сені деймін жұлдызым. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниямсаң, менің дүниямсаң. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниямсаң, менің дүниямсаң. Алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниямсаң, менің дүниямсаң. Дауам етеміз енді. Келін күйеуді ортаға алып, жүрегімнің гүлі деген осыты келін күйеудің достарымен бірге айтамыз. Мархамат, өтемістің жүрегінің гүлі үшін айтамыз енді бүгін. Қане дауам етеміз. Келін күйеуді ортаға алып, әмеміз бірге. Бақ тілейміз. Ал білсеңіз білесің, сіз жақсы көресің. Білсең білерсің, білмесең біліп қой. Сені жанымнан артық сүйдім, құлағыңа іліп қой. Білсең білерсің, білмесең біліп қой. Сені жанымнан артық сүйдім, құлағыңа іліп қой. Сенде бейпарва болмасаң, саған аз ғана ұнасам. Түсінер мен сөзіме сенде, сұлуым бір күліп қой. Жүрегімнің гүлі, жүрегімнің гүлі. Сені іздеп жүрмен мен күні түні. Жүрегімнің гүлі, жүрегімнің гүлі. Сені іздеп жүрмен мен күні түні. Қане келін күйеуді айланбаймыз ба бірге? Хай! Кеулім ұзлаған себебі сен суық сөздер. Сені іздеп жүрмен мен күні түні. Жүрегімнің гүлі, жүрегімнің гүлі. Сені іздеп жүрмен мен күні түні. Кішімді бір айландырың енді. Қолына аромат екенсе, мақ-мақ. Қолына айландырың енді. Қане қолап тұрамыз, болмаса қиын ау. Жүрегімнің гүлі. Сені іздеп жүрмен мен күні түні. Жүрегімнің гүлі, жүрегімнің гүлі. Сені іздеп жүрмен мен күні түні. Бір минут. Жүрегінің гүлі, өтемістің жүрегінің гүлі. Сіздерге бақыт тілейміз біздер күні түні. Рахмет, жаңа мәрте тойлар оң болсын. Қазбек Мырза, қол жабалап. Рахмет, қаза, сау бол. Рахмет, ал мархамат ойын зауқларымызды дауым еттірмейміз. Отырып алам. Отырып, отырып, отырып. Олдыр. Орнаға отырып аламыз. Светлер, жағамыз. Өтеміз.
Сол сүйерде тұр, сүйерде тұр. Айнұр, жігітің қасында бар ғой. Сіздер енді өйтіп жүрмен, қол ұстасып жүрін бастайын деп жібермей. Ал мен апам қайда? Ай, жүгірейін деп атамыз деді. Рахмет. Қадірлі достар, құрметті меймандар, өтініш. Дыққат тұтардың бәрін ортаға қаратамыз. Қаратпасаңыз да, алдыңызға қарап отырсаңыз да, сөйлемей отырсаңыз болды, главный. Бір себебі ортаға мамаларды шақырдық. Майстер, туш қой, фон қойып, машина ғой. Мамаларды ортаға шақырып отырмыз. Қазір аналар үшін шырайлы бір гүлдәсте берейін деп отырмыз. Құдағай, жақсы отырсыз ба? Құдайға шүкір. Зор болады ба? Зор болып отыр. Апа, шаршамаңыз ба? Мен азыр микрофонмен өтеміздің Айнұрдың қасына барғым кетіп тұр. Өтеміз, бала күнімізде, мынандай кішкентай бала болып ойнап жүрген кезде, үйбеттің кісілері кімнің баласысың, кімнің баласысың деп сұрай беретін еді ғой. Ен бүгін міне өзіңім кісі болдың, өзіңім міне бір жас шаңырақтың иесі болдың. Ен саған бір сұрау. Өтеміз кімнің баласы? Папам баласы ма? Ой, мен папасының баласы кем ол? Шапалақ папасына. Гүл берейін деп атсың, мамам баласын деп айтсаң болады ғой. Папам өк білмейтін еді ғой. Айнұр, кішкентай кезіңді кімнің қызысың деген оқты не деп жауап беретін ек? Папамның қызы ма? Папасының қызына шапалақ. На гүлді папаларыңа бере қояйық онда. Ойнайды. Ал енді мамалар сіздер қапа болмаң. Енді негізі папасының қызы болғаны, папасының баласы болғаны жақсы негізі. Дұрыс емес па? Папасы болмағанда бұлар қайда? О, папасы болмағанда бұлар қайда деп отыр. Ой, мамасына бір шапалақ. Мінекей не деген сөз болды? Қадірлі достар, құрметті меймандар, қазір шырайлы гүлдәстелерді келін күйеу аналарымызға тапсырады. Одан бұрын Орынгүл апа мен Шүкіржан апаға екеуіне арнап бір қосы оқып берсем қалай болады апа? Мен оқиын ба? Мен оқып берсем. Сіз де оқисыз ба? А? Оқысаңыз да болады негізінде бүгін бар емес па? Құрметті достар, мархамат, аналар үшін шырайлы төртліктерімізді өтемісің Айнұрдың атынан арнап қоламыз. Құндағыңнан, құндағыңнан шыға салып, дүния қуып көкке бағып. Іші бауырың отқа жағып, ана, ана сені мұңға салдым. Імме десем су бергенің, нәнне десем нан бергенің, жан ішіңнен жан бергенің, бұл күнлігі ұмыттым ау. Той тамаша болды үйім, иінім жылтыр импорт киім. Қалай, қалай ана бүгін күйің демеп бен ау саған ана. Байлық маба көзім байлап, көлік міндім зорын сайлап, сеннен болса күллеп айлап, хабар ала алмадым ана. Мен таксиде сен дамаста, мен еркінлік сен таласта, сен жегдеде мен плашта, бұлар үшін кешір ана. Балам үшін барын төктім, қызым үшін қырдан өттім ана. Ана, естен шығып кеттің, кешір алсаң кешір ана. Қойным толды табысларға, жығылмадым ағысларда, сен себепті жарысларда жеңіп шықтым жаным ана. Кешір, кешір, кешір ана, болдым надан. Кешір, кешір, кешір ана, бол сен аман. Аналардың құрметіне бір шапалақ ұрып қоямыз ағайын. Ал! Маэстро, аналар хақына бір қос қойып береміз біз гүлдерді. Қабылдап аламыз. Табысларым тек сен арқалы, алғыс алдым тек сен арқалы. Сен тауымсаң сүйер арқамды. Ана жаным барыңа шүкір. Анам деп жаз төккелер аз ба, бауырқым боп шөккелер аз ба.
mehir körmey ötkenler az ba ana janım barına şükür bağışlaydı kanatlı sezim balam degen bir ağız sözün baylığımda baktımda özün ana janım barına şükür Dünya turganca turgaysız. Hemişe o güller deyip aşılıp jürgeyiz. Kudaşılığınız, kudagayşılığınız bekken bolgay. Muna ortada salınıp atıran altın köpürüngiz kutlu bolgay. Ortasına bagana men aytım go. 7 ulaklık, 7 kızaklık, 88 şavlık, 149 kuğuluk jügürüp jürgey. Mamalarını kürmetine bir şapalak ağay. Alınızda aman bolun. Al yendi. Еш жаққа кетіп қалмайық, өтеміз. Мамаларға бір торттан ауыз тидірсек қалай болады, е? Мазалыны бір мамаларға жегізейік. Жүр бірге тортты кесіп қайтайық. Сіздер мамалар жүрін бірге. Ән жерге жақындай берейік. Жүр. Сіздер екеуіңіз қол ұстасып ал. Ой, күшті қандай. Кеттік. Официантлар даярлап жіберін. Өтеміз. Мархамат, торттың қасына барып, сөйлеп тұрамыз. Екі бөлек бөліп аламыз. Өтеміз. Өміріңіз ұсып торттай, мазалы, шерін, бақытлы, қуанышты демлерге бай болсын. Келін деудің құрметіне бір шапала құрып қоямыз, ағайын. Рахмет. Ал енді тойды жалғастырамыз ма, қызым? Рахмет. Мамалар, орларға зау тұрға рұқсат, күл деуі, мош деуі жүрін. Келін деуі қайттан ортаға барайық, енді бірге. Хәмме орларына отырып аламыз ағайлар. Өтініш ортаны ашып, орларға жайғасып отырып аламыз. Келінге келеміз. Ортаны ашайық па ағайын? Өтініш. Тамадылардың негізі тойға қарап отырды әзізіне. Бір кетеді 40 мүйті жалымы өтеді. Балаңды ал, ортаны аш, балаңды ал, ортаны аш, балаңды ал, ортаны аш. Ертең дискетті көріп отсаң, полный емес, сәкең не ортанаш дей берген дейсің да? Бірақ дискетте камераң аржағы көрінбейді ана ортада жүргенде. Сөйтіп айтады, "Не, тамада не ортанаш, ортанаш дей береді" дейді да. Ал енді ашпайын десең, ана қараны екі. Ортаны аша қояқ, ағай, мына кімнің несі? Диқаншылығы. Пияз жеп жүр ме? Бұзат жеп жүр ме оны? Жоқ, жетке. Так. Өтемізді танитындар бар ма? Өтеміз танитындар шапала құрып бақырамыз басынан. Өтеміз танитындар бар ма?
Өтеміз негіз рәжионның серезінесің ба? Оу. Деп, нау, күнімен қарап тұрмын, қауа үйліп, өз негіз серезінем әзіз, сондай ма? Так, Айнұр таңытылы бар ма? Я, бүгін қайын жұрт кегінге серезінеп тұрған ма? Қой, салдамал деп айтсын деп. Ал енді, өтеміз күтте күлсек енді бүгін бір. Сен үстінен күтте күлеміз енді, бүгін тойды күлдіру керек, қыздыру керек әйтеуір. Бәріне разымыз ғой? Разымыз ғой. Молодец. Ал бүгін өтеміздің тойын қыздырамыз, өтеміздің... Молодец, бірет шығын құсайды мұнау, я? Ол не келді, ол қалеген жерінен келді ғой, анау деген. Так, ал енді өтеміздің маған бір төрт жорасы керек. Мынасы солда жорасы бар, мынасы солда жорасы бар, ансы солда жорасы бар, мынақты да бір жоралары бар. Өпшін маған бір төрт жоран керек, сен өзің шағырып бересің ба, мен шағырайын ба? Шағырып берем ғой. Шағырып берсің, шағырып бер. Онда бірінші жоран? Азиз, класстан. Класстан Азиз деген жігіт мінекей. Жүр, мынақтан келеміз әз. Мынау Азиз деген жігіт. Жүр. Қане. Сен бағана жағаларың нормальдеп жүрмен ғой? Сегіз ярым болмай ойран болды ғой. Так, Анергенен ойнап барамыз, Азиз жақсы ма? Красавчик. Азиз, үйлендің ба? Үйлендім. Балдыз. Маэстро, музыка, Азиз. Бомба билан, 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 Азиз. Стоп! Балдыз. Онша ойнай алмай дегенсің мұра. Шетлеп отырш, айнанайын, айнанайын, айнанайын. Екінші жігіт. Группа Дәулетияр. Группа Дәулетияр дейді. Қане қайсысы Дәулетияр деген? Группа деп отыр ғой мынаны. Группа деп отыр. Жүр. Дәке деген жігітіне. Жақсылап ойна дейді. Үйлендің ба? Жоқ, үйленген жоқпын. А? Бойдақ. Сүйрез. Сүйрез. Бір мітас. Салмайын. Мияқта жиналысы отыр, сестра. Самал астелеу, да? Апау, жаным апа, астелеу. На, тойу. Мама, на, астелеу, на. Түсіні отыр, мияқты қыздыреш? Жаным апа, мияқты қыздыреш? Дәулетияр не, үйленбедің ба? Үйленген жоқпын. Нешінші жылсың, Дәулетияр? 95. 95? Не деген, на, үйленбей жүрген жігіт, на. Маэстро музыка Дәулетияр. Go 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 go. Yeah. Go shorty, it's your birthday. Woo! We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Bacardi like it's your birthday. Yeah. And you know we don't give up. It's not your birthday. You can find me in the club. Whoa! It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up. It's not your birthday. You can find me in the club. Stop. Вроде ойнаған нормально. Со қалай үйленбей жүрсің ә, красавчик. Не деген мына? Жүр. 086-ың бар ма? 086-ың бар ма деймін, тұр. Так, үшінші жігіт. Группа Азамат. Азамат! Мына үйленген шығар бірақ. Сен үйлендің ғой, түрің ұжанда, үйленген түр да ұжын. Уайран болған түрлер болады ғой, онлайн үйленген. Қожалық басқа түскен, ана күнде ұналу керек еді деген түр болады ғой. Сондай ғой. Ал кеттік, Азамат! Аза! Стоп! Азамат, қатыныңмен келдің ба? Ауа. А? Ауа. Жерпіңла білмей оны. Түнші жүрі, қатының бағырып. Да, үшінші, төртіншісі? Класта Мұхаммед. Мұхаммед! Класстасым мен, атына классник. Міне, бүгін нешінші жылдардың тойы? 94-лер. Міне, 94-лер, мектебім, мектебім, жаным мектебім, партаға атыңды жазбай кетпедім, мен үш ай каникулға кеткенде неге өртенейіп қана кетпедім деген. Кеттік, ал класстас! Ал класстастан қайда! Жынды ма? Жүр, ойнап кешіш. Ажа, қатының бар да мінерді? А? Қатының бар да.
Мама, мынау пульт сүлт бәрін берген ғой мынау. Қатының айтамын өзім, құрдасқа айтамын қазір. Ойнай берші сен. Кеттік, маэстро. Жібер. Бомба билан, бомба билан. Бомба, бомба билан. Сонда кетін, сонда келан. Неге қыста батамын? Қатының қай жерде отыр? Я, в общем, мен бір зат айтып берейін. Қайсы сонда қатыны кім? Кім? Құрдас кітте жіберіп тұр, жақсы ма? Бешара ойнасыншы мынау. Өз арасында болады тойға мынау. Так, ал енді 4 Айнұр жақтан келгендер. Айнұр жақтан келгендер. 4 қыз келіншек керек тойды қыздыратын. Жақсы ма? Кім бар? Нилуфар класстан. Классағы Нилуфар. Классағы Нилуфар дей. Маэстро. Музыка. Дана, дана. Келеді ярымен тамана. Шаламан сен үшін гитара. Тамара, тамара, тамара. Стоп! Карантиннен шықпадың ба сен? Карантиннен не біле? Бірден келдің қой. Ұшып деп. Күтті, қыз баласың жалын әші шық-шық деп. Екіншісі. Сайора, сіңілім. Айнан айын, сіңілім. Сіңілім, сайора. Ай, стоп! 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 Паспортың бар ма? Жоқ. А? Жоқ, енді аламын. Шық мұнда. Паспорт жоқ адам. Жынды ма паспорт жоқ қана сотта алып кетеміз қой ертең. А? Паспорт бар, мен паспорт беремін ертең. Бес шығар. Уж сатып алды бәрін. Кеттік, сайора, маэстро. Метрика. Так, кейінгісі. Гүлі класстан. Класта Гүлі деген кім? Класта Гүлі деген кім? Гүлі кім? Ойбай, мына жақта ғой мына. Шапалақ Гүлі. Паспортың бар ма? Бар ма? Метрика менен шыға берсең болады деген көрдің ба? Маэстро музыка. Ақ көлек киген, көк көлек киген құрбыларымда бар. Бағдат деген нұрдан. Стоп. Пешком, жүр, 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 жүр. Жүр, тұр неге. Оста неге тұр. Төртіншісі. Диана, сіңілім. Айнан айын, сіңілім. Диана, кім? Диана деген мекке. Диана, сен паспортың бар ма? Бар. Не, бірден бағырдың ғой сен. Маэстро музыка. Не бар? Аз сен деп. Ай, зор. Так, ал енді міне 4 бала, 4 қыз ортада. Басынан таныс олайық. Атың? Нилуфар. Нилуфар деген мінекей класының қызы. Мектепте Айнұр нешеге оқыды? 5. 4. А? 5, 4. 5, 4 дейді. Өзің не? 5, 4. Значит, 3-ке оқыған ала. Сен атың? Сайора. Сайора деген қыз неке? Жасы нешеде? 17. Метрика. Сіңліңе, туысқан сіңлісі ма? Ауа. Бір анадан ба? Ауа, мамаларымыз туысқан. А? Мамаларымыз туысқан. Сендер бөлесіндер. Бөле оласындар сендер. Бөле. Б-Ө-Л-Е. А? Исат. Айт, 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 берге, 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 айт, неғылдейді, неғылдейді, айт, Исат. Бөлем, бөлем үшін өлем дейді. Маладес, бөле үшін тұратын еке. Атың? Гүлі. Гүлі деген қыз. Класстасы ма? Мектепте конкретін Айнұр нешеге оқыды? Расында үшке оқымадың ба? Ойланып қалды оналар деген. Да, маладес, ал сен атың? Диана. Диана. Қандай ағайын? Сіңілісі мен? Қандай сіңілісі? Туысқан? Туысқан деген бөле өп шықты жаңа. Сондай, сондай. Бөле ма? Өшім, Айнұр, неше бөлең бар? Көп. Көп ау деймі, мамаң туысқан көп отыр ғой. Та, мал, ау. Менің бөлесімен негіз? Менің бөлесімен? Жүре беш сен, ақың бар сен. Ал, жігіттермен танысамыз.
Азиз. Азиз, қатты сөйле Азиз. Азиз деген жігіт класының баласы. Класс. Өтеміз мектепте конкрет нешеге оқыды? А, енді 4-ке оқыдым. Не 3 нағыз. Сен өзің нешеге оқыдың? А, енді 4-ке оқыдым ғой. Ном 3-ке оқыған. Екінші жігіт Мухаммед. Мухаммед. Одноклассник. Одноклассник. Молодец. Неше оқым деп сұрамай ақ қояйын ба? 4 қо. Ай, молодец. А, үшінші жігіт. Азамат. Азамат. Группасы. Группасы. Дене тәрбиеден тек 5-ке оқыды. Қай жерде оқыдыңыз сіз группа болғанда? Петколледж. Петколледжде? Молодец. Дәулетияр. Дәулетияр. Колледжде ұлма оқымады. Өтеміз. Оқымады? Неге? Оқуға барып келіп жүрдік. А, сондай ма? Молодец. Бірге жүрдік. Молодец. Ал, мына отыр. Отырмайсыңдар ма? Деп отырып көрмейсіңдер ма той деген? Так, в общем, былай. Подарки бар біздерде. Күшті, мықты-мықты подаркілер бар. Зор-зор подаркілер бар. Оны не қылу керек, оны ұтып алу керек. Қыздар, асылым, сендерге подарка алдық, анда үйге керек. Жақсы, посудалар болады, қонақтың алдына қоятын дегенде, сондай посудалар алдық. Сонда емес, өтеміз. Так, ал енді шарт былай. Азиз, Нилуфар, Сайора, Мухаммед. Кім еді? Азамат. Гули. И Диана Дәулетияр. Танып алдың сойып, өзіңіз жұпылқыларыңызды. Былай болады. Бірінші шарт, ойынымыз екі шарттан ибарат. Екі ойын бір қылып жібереміз. Бірінші шарт. Әр тойдағыдай ойнап жарысамыз, кім жақсы ойнайды, соған жақсы подарка болады. Бірінші ойынды бастап беретін біздерге Азамат пен Гүлі бастап береді. Ортан ашайықшы. Ашайықшы ортан. Азамат пен Гүлі бастап береді. Азамат, сен келіншегің осы жерде ғой? Ауа. Қайсы? Сен ма, күтте ойнасыншы, ілтімас. Пішара, өз бүгін шығып атыр. Так, ал кеттік маэстро музыка. Дауысы шығады. Айде, Азамат Гүлі. Mami rompe con cadera, boom boom. Mami rompe con cintura, boom boom. Mami rompe con locura, boom boom. Ahora con tu colita rompe. Amen. Сені не қарай бересің? Бишара деген екі көз деп тұрған ана. Кешіріш деп жаңа. Молодец, Азамат, красавчик қой бізің деген Гүлі кетті. Ал енді кейінгі класстан бұрын Мухаммед кеша болады бізің Мухаммед красавчик шық қой неге. Мынау дейтін Сайора дейтін метрика. А? Ал, давай. Кака мне метрика мен сен отат қазір қарап тұр. Маэстро музыка. Шапалақ! I see the satisfaction in your eyes, rum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why oh why oh why? Yeah. You shot me so damn, rum bum bum. You shot me then you got me, and I'm like damn, rum bum bum. I see the satisfaction in your eyes, rum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why, oh why oh why oh why? Рамет. Ендігі де байың бір өзің жіберме тойға көрдің ба? Көрдің ба, осындай ма тойларда деген сүйіп жүреді. Мухаммед, молодец. Ал енді кейінгі Дәулетияр. Красавчик, кеш. Сен тұра тұршы, тұра тұршы, тұра тұршы. Азиз, сен бір ойнай жүрші. Кешім сұрап атта, бетін сүйіп қой. Азиз мен Нилуфар. Азизге шапалақ. Шапалағың аз болайын деп тұр сен балаң. Сен үйленіп пе едің Азиз? Сен келіншең қаяқта? Ойнасыншы, жақсы ма, құрдасың айналайын. Өзі, ойнай берсің ба? Көзің жұғып отыршы, күтті ойнасын. Ал кеттік, маэстро музыка! Шапалар! Don't you know, pump it up.
Терлеп кеттің ғой сен. Бишара қылығы кеспей қалуына қорқып тұр сенден не? Өшін бойдақ балалар шығару керек еді негізі. Нелюфар красавица, молодец. Ал енді последний. Ей, заң мынау деген күсімесін. Последний. Дәулетияр деген жігіт мынау. Апа, өз бойдағы екен, 95-ші жылы екен. Денсаулығы нормальный ұқсайды негізі. 086 бар деп отыр ғой әйтеуір. Молодец. Ал оған против Диана деген қыз. Тұра тұр. Диана! Мама, анау деген не деген поддержка анау. Ал кеттік. Дәулетияр, позор болып қалмайық. Туысқан, давай, өзіңе сен. Диана, айнан айын, ұтсаң. Аяғын шеш. Шеш, сенім шеш. Шеш. Жораң үшін шеш. Шеш. Шапалақ, аяғын шешті ғой. Кие қоясың ба? Ал кеттік маэстро, музыка, Дәулетияр! Нағыздар, қақтың дауының? Не деген ол? Бәрі, пейші ғым алар, кейбір кейбір. Мама, ол бәрі. А? Құмызбен бейшіміз. Құмызбен? Өзім ойнағысы кетті ғымдан. Әк, ал деген ол. Мұны, ол тамақ ерте әм керек шығар, ан тамақ. Құда қалесі тірі жүрсен керек қой. Ол не деген ол? Ол метрикамен жүр үйтіп ол деген. Так, әзір бір қызбен бір бала ойыннан шығып кетеді, сіздердің шапалағыңыз анықтап береді. Кім Славия ойнады соны шығарып жібереміз. Бірінші ойнаған Азамат пен Гүлиға шапалақ. Сен кеттің ау тошын. Тұр. Бір подарок тайырлап тұршы, кім бар мына жерде ағайыннан? Бір подарок тайырлап тұршы, кімге айтамын мен? Бір подарок тайырлап тұр, біреуін, яқшы ма? Кішкентайлауынан үшінші орынға деп. Екінші болып ойнаған Мұхаммед пен Сайора. Азиз пен Нилуфар. Сіздерден тамағыңыз бар ма? Бақырыңызшы ана бишараға. Төртінші Дәулетияр мен Диана. Мама, мынау деген. Азамат аман бол. Әке, мынау дейтін Азамат. Сен өзің қолыңмен ана сен апарып бер соны. Шапалақ болып тұрсын. Рахмет. Садақа бергендей қылдың ғой бишараға. Гүлей айнанайын. Жүре бер. Так, ал енді кейінгі шарт. Енді қызық болайын деп тұр. Енді қызық басталады. Шешпе. Киіп жүре бер. Так, кейінгі енді жаңа өтеміз, көрдің ғой, қыздар жақсы ойнады, дұрыс па? Енді балалардың күшін көру керек. Балаларды сынау керек. Әйел кісілер көшеге шыққанда не ұстап шығады? Сумка. Бір-бірден сумка алып қайтамыз, кеттік. Стоп. Не мынау, Мұхаммед? Әйел кісі сумка алып шығады. Шынды ма, қыздарға айттым ғой мен. Мама, мына ақыл керек. Не деген мынау? Сіздер үшеуіңізден тұрмысқа шықпағансыз ғой, а? Тотап тұр онда. Кім бар мына тұрмысқа шыққан? Сіз шыққансыз ғой, да? Сіз шыққансыз ба? Кеш бергенші. Атың кім? Хүрліман. Хүрліман бергенші. Тұрмысқа қашан шықтың? 2 жыл болды. 2 жыл болды. Неше сентябр нешесі? 12 сентябр. 12 сентябр күні сағат нешелерде алып қашып кетті сен? Әбетке 12-де. Сол әбетке 12-де күйеуің үйіне бар, машинадан түсіп атқанда басыңа не жауды? Орамал. Бір-бірден орамал алып қайтамыз.
Не байланысты. Орамал! Ау-ай! Масып! Мама, орынгылы баң орамалап кетіп қалды. Так, шешпе дейм, шешпе. Кей, ай, кей, ай, ертең денсаулық керек, кей. Так, жүгірме болды, нормальный. Ал, үшіншісі, қолыңыздағы сумканы балалардың қолына орамал басына байлаймыз кеттік. Абайла. Jaslap, jaslap. All right, ladies and gentlemen, welcome to Mr. Zeno's crazy saxophone. Stop. Stop. Bermangana, jaslap baylana. Ne mino? Babaydin kemper ne qilib? Jaslap bayla. Shanam, sen mush deb tursin, krasavchik. Stop. Endi sorav. Sen ating Diana, sen bergish. Бергіш, атың кім? Рамазан. Қатты сөйле. Рамазан. Нешеге шықтың? 11-ге. Үйлендің ба? Жоқ. Нешеге шыққанда үйленесің? 18, 19, 20, 21, 22. 22. Неге? Құры. А? Құры. Құры дейді. Үлкейсің кім боласың? Президент. Рамазан, сен 22-ге шығып үйленесің Құда қалесе, иә? Мына өтеміз деп әнерде келінге отырасың, иә? Сөйтіп сен келін күйіп отқа уақытта сен комсомолскийіңде біздер 60-70-ке шыққан кемпір қарры болып сен комсомолскийіңде арман берман жүре берсек саған жаға ма жақпай ма? Жағады. Короче, біздегі жақпайсыз, кетші бір. Так, в общем, былай, Диана айнанайын, сен өз парың кім еді? Соған неге жақ қойды ғой мен оны, неге кеттім? Мен Азиз Красавчик негізі. Так, в общем, былай, әзір енді қыздар сендер болды, отлично, нормально. Ал енді жігіттерді сынаймыз. Ортан аш. Ортан аш. Аш. Апа, аш ортан. Жаным, ашшы. Аш мынау, керек, мынау керек. Мына бір кәпілді аш, қатия мынаны. Ал енді өтеміздің тойында, Айнұрдың тойында 2022 жыл. Сентябрь. 15 сентябрьде салтанат сарайда подиум болады. Модалар көргізбесі болады. Бірінші болып модалар көргізбесін жүретін мына қыз. Танысып аламыз, атыңыз? Азиз. Танысып аламыз, атыңыз? Азиз. Танысып аламыз, атыңыз? Азиз. Атыңыз кім? Азиз. Ей, орамал таққан Азиз болмайды ғой. Азиз. Қырсық баш, ұлтымас, жаным. Атыңыз кім? Азиз болады. Әй, ұлтымас, қырсыға бермеш, тойдың темпін түсіріп. Атыңыз? Азиза болады. Азиза дейді неке. Болды. Сен конкретін бұлай болады. Арлау жүр, тұт. Берге. Серьезің ке, берге. Мына жігіттің қасына дейін, сөйтіп тұрш. Мына жігіттің қасына дейін, Азиза. Ана жігіттің қасына дейін моды көрсетіп барасың, моды көрсетіп қайтасың, хорошо? Қыздай бол, только. Яқшы дей берсін, жораң үшін. Ал кеттік, 1, 2, 3! Санап алайын ендігіде. Жібер кеттік, маэстро! Айлан. Стоп! Түбіркүлес қыздай өп, не үшін сен? Берге? Жынды ма? Диспансерден шыққан қыздай өп? Кел, неге тұр. Екіншісі! Ой, жаным мен, апам қомынам деген. Атыңыз кім? Мұхаммед қо. Әй, орамал. Орамалдан кейін. Мұхаммед апа. Әй, шы! Өйт, ондай қымал. Атыңды өзгертсен, конкретно. Так, яқшы дей қойш, қырсып қаш, ұлтымас. Атыңыз? Мухаммед ай. Мухаббат. Кім? Мухаббат. Мухаббат. Так. Түсіндің ғой шартты. Маэстро, музыка, мухаббат. Ой! Шоу! Everybody now let me see your hands up. Action!
емес. Сен құдай сақлап қалған қыз болайын деп тұрған жеңді. Еркек болып, ал кейінгісі, міне нағыз красавица. Ой, ой. Танысамыз атыңыз? Айсұлу. О! Айсұлу. Жасыңыз нешеде? 18-де. Айсұлу, сіз тұрмысқа шыққансыз ба? Жоқ. Дақпын. Ай, бай, қашан шығасыз? Красавчик жігіттер тауыса шығам. Ойда! Маэстро, музыка, Айсұлу! Қадамын басып дана-дана. Жәрмейімен тамана. Шаламан сән үшін гитара. Тамара, тамара, тамара. Мағази! Қадамын басып дана-дана. Келеді ерімнен тамана. Шаламан сән үшін гитара. Рахмет! Рахмет, сұп! Қуанып кеттің дайын. Тұмысқа шығайын деп қуанып кеттің. Сен мына жүрсіңізді байсы қыласыңыз енді. Так, ал, красавчик, молодец. Ал, енді кім ұтты, кім ұтылды біліп аламыз. Бірінші жұп біздерде. Әзиз бен Нилуфар. Тұр, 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 түсет, тұр, береге. Так, Әзиз бен Нилуфарға шапалақ. Рахмет, орнын тұрып ал. Екінші, Мұхаммед бен Саяушға. Молодец. Үшіншісі, Дәулетияр мен Диялыға. Өз-өзінен көріп тұр бүгінгі ойынның чемпионлары. Диди, Дәулетияр, Диялы. Подарк әкел, подарк. Бірінші орының бар, әкел, бәрін әкел. Үлкен деуін әкесі подарк әкел. Әкел, ұстап тұр. Әкел. Так. Стоп, стоп! Бәрін әкеш бермен қарама. Так, Диана, красавица, кел. Мінекке. Шапалақ боп тұрсын. Красавица дедім. Стоп, стоп, стоп! Құлағың нормальны ма? Әй, мен красавица дедім саған. Ух, мәк кәрі үшіне патарықың саған. Әкел, мұнау дейтін нағыздарым. Не бар өз? Ол, шупа жүрсін, бермен қош. Нилуфар. Саюш, айнанай дейді. Ал, мынау жігіттерге шапалақ болып тұрсын ағайын, Азиз. Көмек ел, ға? Мұхаммед, Дәулет, әке шупа жүрсі бер маған. Әке, бүгінгі ойының чемпионы Дәулет Ярға шупа жүрсі. Шупа жүрсінен сұсы болып жүре бер. Ал, енді... Рахмет, ал қыздар, рахмет, сау болың, саламат болың, жігіттер, рахмет, Азиз, Мұхаммед, красавчик, рахмет, Алла разы болсын. Ал енді орлыға жайғасып отырып аламыз, біз сойымыз, жалғастырамыз, дәулетер, рахмет. Неге вальс ойнамасқа? Неге вальс ойнамаймыз? Вальс ойнайықша ғайын, ортан ашамыз, кеттік келінге. Келінге, келеміз, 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 келеміз. Ортан ашамыз, ортан ашамыз. Толбай продакшн, Нукус лет шоу. Бүгін әмі қызметіңізде ол батырпты. Апа, ойнатам ғаз. Так, ал, нәубет, келін күйеу валисіне болайын деп тұр. Одан кейін сас сөйбетлер және жалғасады. Маэстро тайым болса, келін күйеу валисі. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give. Dancing in the dark,
between my arms, barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. Carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Келин күйеулеримизге салтанат сарай тойханасынан бактылыйбыз жана да ойундуктарыбыз жалгастырабыз гана Рашиттен класслас жорасы Ахмет Нафисаны атан косторубыз давам этет гана Ахмет Нафиса тоңиз бактылайды. Қане жорасы Азиз Алиев анатына барқалат қане. Ақ-көнеккеген, көк-көнеккеген құрбыларым да бар. Ақ-дәулет деген, нұр-дәулет деген қастастарым да бар. Ақ-пакетпенен, көк-пакетпенен сарқыттарым да бар. Балағайынды біз сау болыңдар. I'm a rasta, king star, giving to me party, even pasta. I'm a rasta, said people give me money. I'm a rasta, king star, giving to me party, even pasta. I'm a rasta. The people, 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 people. Рашиттен классасы Үрстем Тажы қалдыңа таңғаны өтеміздің күріп болас жорасы Азамат Дилафрузы атан қостарымыз ау мәдет ғаны бүгін той басқаша ұшамыз. Сынбайды шаңқытқан балалық шағын, егіленбес, егіленбес уақыт қасқағы. Жүрілген жамалар, сынған
başqaça, başqaça. Sirə başqaça. Dili özgü söyleydi. Dili başqaça. Өтемістің құлыптың ашырасы Азамат Дилапрес ойыңызмен құтақлайды. Әне Рашидтен Класты ашырасы Үрстем Тажығалды ойыңызмен құтақлайды. Мархамады, ешамаз. Айнұртаның Класты асқызлар ешамаз. Жамалар да сенің нәзірім сына. Сындырмай, қоймаса ұсындырып тұна. Арзулар арман. Өтемізден пет кәлеже ғұрып бұл ашырасы Дәулет Ярдығатан жасар бақ басарыма дауым өтеміз. Дәулет Ярдығыңыз бе ақтақлайды. Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another life for me. And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn. You shot me, then you got me. And I'm like, I see the satisfaction in your eyes. I love you and I trust in you so well. So why, oh why, oh why? Yaşamaz hani yapar. Böyle ziyar şurası atan yaşamaz. Grup buna şurası atan. I see, I wanna talk about it. Cause I don't have no reason to believe you. Confusing thoughts and mystery. I see, our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. You were everything for me. You shot me, then you got me. And I'm like, I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me, shoot me. Yaşamaz mı? Aynur Kan'ın klaslas kızlarına kabine döndürme yaptı fayda. Toyhanamıza Şükürcan'ın otursma klas dostlarına atan bir acayip Kazakça kızlarına devam edemez seni. Şükürcan'ın otursma klas dostları kosulgan caslarına baktıydı markama seni. Aynur Kan'ın klaslas dostları yaşamaz. Сөзімді жаттап ал, сүйемін өзіңді жүрекке сақтап ал. Болды, ай болды. Қалалық сымбаттым, айналдым қымбаттым. Сүйемін өзіңді жүрекке от жақтың жанны. Аппақ көйлек аппақ, әдемі шапшақ жүреді, жүреді. Назданып көздер аппақ, 90-ды 60 келеді, келеді. Түйгі ұра шіркін іштәк, бой жеткен әдемі күледі, келеді, күледі. Şükürcan'ın otur spaklas dostlarını atan yaşamaz. Hani dostları son gitmeye kopaydı marmağın. Boy uzun bir seksen nazlanıp gelirkem. Kıpşay bir nertlazık aynaldım gül körkem canım. Hay canım. Ерекше күлгенің сендей қыз көрмедім. Неліктен айтшы сен сөзіме сенбедің жанна. Аппақ көйлек аппақ.
шіркініш так Бой жеткен әдемі күледі, келеді күледі Өтеміздің класслаш орасы Мұхаммед Манзур аның атан қала берді Атабек доңыз бәқті олайды Жасы арбам қосырмеді оң өтеміз қане Класслаш ора жолдастардың атан Намазда ғане 9-шы А-класс Ажиния затан ғане өтеміздің классасы Ажиния сойыңыз мен қалайды мағыма Ажиния зың шағарғанда Шақын сүйген ол гүлдер қиял әні Ал менің сүйген аруым қызыл раушан Гүлім әсем раушан Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қабардай болам көз жазып жүзім балсам Нәп-нәсіп бұралған Өзіңсің гүл арман Біз бейледік әуінге лас көбеймай Баста тұрмас аяулы жастығымай Қызыл раушан қол құрған сенсің бағым Сенсің, сенші жаным Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қарлардай болам көз жазып жүзім далсам Нәп-нәсік бұралғын Өзіңсің гүл арман Өтеміздің тоғымшы А-класс жоласы Өжіне соңыз бен қапайды қане Қарындасы Айнұрдың атын өшамаз қане Класса сәне өшамай қане Жаулаған қызыл раушан Қалардай болам көз жазып жүзімді алсам Өзіңе арайлым Бағым деп қараймын Жанымды менің жаулаған қызыл раушан Қалардай болам көз жазып жүзімді алсам Нәп-нәсік бұралғын Өзіңсің гүл арман Енді бүгінгі тойымызға DJ Мұрат етілген марқамат DJ менен үзбез кезек пе кезек қоямыз. Демек өтемістің группалас жорасы құралдың атынан, өтемістің қарындасы Айнұрдың атынан марқамат давам еттіреміз. Зарубежіне қосықларымыз марқамат қане. Кеттік. Құрал группалас жорасы қарындасы Айнұрдың атынан марқамат қане. Hey, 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 hey
кинзе сабала ночь, перемен мысли растаманна, пока не устал. Музыка играла, кто-то курил, кого-то спирала. Это дура, дури, мара, она мана. Была думал, улетала в теплые края. Лето, море, песок, но мне тебя мало. Танцую в пол, руки потолок взяла. Туда, куда пал, больше не вернусь. Чудом умотал и забрал с ней груз. Это наша жизнь, и ей всегда мало. Танцую в пол, руки потолок взяла. Go everybody, shake the rest, go move everybody. Мое любимое шоу, голова качала, бачата давала манам. Облабовал планов, нал и навара. Ударовалам, подавай на. Когда будет этот день, ты пой про себя. Про меня за любовь, за маму, за брата. А то судьба загнет. Ата-ата, атаман. Я типа атаман. В жарком танго меломан. Мною правит батман. Так примитивно. Так импульсивно. Дочь карнавала. Тут на танцполе тебя было мало. I got love, I feel. I got you, my mind. I gotta love my skill. La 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 la. I gotta love my feel. I got you my mind. I gotta love my skill. La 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 la. Baby,
Дұрыс болас, құрал тойыңыз бен құтықлайын барқымат, құрал жорасы атар. Дұрыс болас жорасы, құралды атар құтықлайын барқымат. Класслас осы Светаның атынан класластар қайда деп атыр мақаматқан. Светаның атына мақаматқан е. Мұндай түсінікті сөздерге тілім келмейді. Алты жарым, жеті жарым, сегіз жарым, тоғыз жарым, он жарым, он бір жарым, он екі жарым. Е, маза кетті ғой. Осындай әндер шық кетсін ба, ағайы? Шық кетсін! Оп май, оп май. Оп май, оп май. Оп май, оп май. Ал кресістер қайда? Әндерден мән кетті, сөздерден жан кетті, сахнадан сән кетті. Өтеміздің класслас жорасы Ахмет деген жігіттің атынан Турецкий қосқыларымыздан болады. Мархамат қане. Барбаш
Turjan Kudagay'dan sinirlisi Muhabbat'tan atından devam ettiremiz hani. Tek başına oturan kız. Bir bana bakar mısınız? Oldukça nazlısınız. Gel gel çikolatam yanıma. Yavaş yavaş sokul bana. Rumba da rumba stik durma. Fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Hani muhabbatın atla yaşamışsın. Hey! Өзіңіздің тоңша қыласағы Ажиняз деген жігіт атам алады ғане. Қыласа шарасы. Ажинязың сұралары бойынша. Ajinyaz zaten yaşamaz. Hani Ajinyaz son yüzde yok toplaydı. Hani karımdası Aynur Hanım zaten yaşamaz. Ajinyaz zaten. Өтемізсен ғұрып балаш жонасы Омардың атынан шаршамаймыз марғымат қане. Омарды өзі жақты қайды. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жолғынып бір бейлейік шаң шығарып ортадай. Уанайық бүгін тек көңілді мұң күйресін, қыз жігітке күлімдеп, жігіт қызды сүйресін. Көңіліңді байқайын, әнді шырқап айтайын, бәрі тұрып бейлесін. Бәрі тұрып бейлесін, шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай, жолғынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Музыка
шаршамай ендіше Билеңіздер шаршамай, билеңіздер шаршамай Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай Жолқынып бір билейіп, шаң шығарып ортадай Өтеміздің группалы шарасы Омардың атаны жамаз Әне, Омар тойымыз жақты, қайды, жамаз Қуанышты көңілмен атсыншы тек таңымыз Осы әнге билейік, рахаттанып жанымыз Шын достарым қайдасың, көңілдерің жайнасан Шаттанайық бәріміз, шаттанайық бәріміз Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай Жолқынып бір билейік, шаң шығарып ортадай Жігітке күлімдеп, жігіт қызды сүйресін Көңіліңді байқайын, әнді шырқап айтайын Бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай Жолқынып бір бейлейіп, шаң шығарып ортадай Ағыластан Қалмырзаның атан Айнұрдың ажағасы Ахмет Сақып Жамалдың атан бір ажайын Лизге қабылады барым атқаны Ахмет, Сақып Жамалдың атан, Айгыластан, Қалмырза атан кезбе ақтақлайды. Айгыластан Қалмырзаның атағыны Айнұрдың ажағасы Ахмет Сақып Жамал тойыңыз бен құтықлайды ғане ең ұшамаз Мұхабат жеңгеміз атаны шайын Рахмет. Группасын ортаға шақырамыз. Дәулетер. Келмейді. Азыр, азыр. Бұрмен шақырам. Рахмет. Группаласылары. Жігіттер, оң болсын тойлар. Мархамат, қысқа нұсқаға бір тілек білдіріп қоямыз. Әуелім бір аз, салам алейкім. Тойға келген мейхманлар. Тойлар оң бола берсін. Өтеміш шырап, бақытыл бол. Әуелі бар, өтемісінің атанасына көп-көп рахмет етемін. Сендей балам дүнияға келтіргеніне. Бірге группалас болған өтеміс шорамыз, құрдаспен бақытлы болғайсан, өбірлі-шүбірлі болғайсан. Құда қалай сен пәкі тойына келгейміз. Қазақстанда жүрген бәрше группалас достарымыздың атларына құтқылап қоламыз. Бақытлы бол. Әрдайым семеңе бақыт, қуаныш деп келгейміз. Әуелі бар, ассалаумалейкум, сол бүгінгі группаласымыз өтеміс. Жорамыз, құрдасымыз со Айнура, со бүгінгі шаңара құрбатқан екен. Бақытлы болсын, өбірлі-шөбірлі болсын. Қызметлер со ең жаққа теңбейі берсін ата-енесіне, адал қызмет істеп. Шаңарағыз біккен болсын, жора. Арқашан со сілеге не тілейім? Пастаян со бақыт тілейім болған. На үш күл атынан әдіш шығу. Досым,
бақытлы болын. Ассаламу алейкум, той меймандары. Бүгін өтеміз бен Айнұрдың бақытты ойына келіп отырмыз. Бақытлы болыңыздар. Шымбайдың маңдай келін күйеулері болып жетсе берін. Екі жаққа қызметіңіз теңдей берсін. Өбірлі шүбірлі болың. Құда қалесе, алла тойларыңызға, папқы тойларыңызға, сүннет тойларға келуін есеп етсін. Бақытлы болыңыздар. Өтеміз жора, бақытлы бол, өбірлі шүбірлі бол, тамырың беккен болсын, бақытлы мен жора. Рахмет, группаласылар, мархамат жақсылар құтылғасақ болады, маэстро. Кетема деп қорқып тұрдым ғой мен. Е, бәрінен бетер мен қорқып тұрдым ғой түсіп кеттегі деп. Рахмет, группаласылары, жасылары құтылап отырыпты. Жа, параллель класы бар деп отырып еді ғой. Бір өзің қалдың ба? Қайда қалғандарың? Дай, дай, дай. Я, саған беремін мен. Сен өзің айтшы, жасылар. Параллель класын атың кім еді? Ау. Өтем шыра. Бақытлы ол, бақытлы ма әрдайым. Өбірлі шөбірлі болды жора. Оң болсын. Өтеміз, родной, жора, бақытлы бол. Енді келсек, бес тойға келейік жора, бақытлы бол. Өтеміз, жора, бақытлы бол. Құрдас пе, бақытлы ма? Өтеміз, Айнұр, бақытлы болын. Құдақа лесейін, бесік тойларға келейік, құмалық болса. Барсақ, шаңарағыңа той деп барайық, құдақа лесе. Оң болсын бәрі, бақытлы бол. Рахмет, мархамат жасылар құқылап қойсақ болады. Параллель класы. Класстасылар мұрат етеміз, мархамат оқырамызға. Рахмет. Класстасылар тілек айтады. Каспилитасы бар, және үстінде неше миллион мынау? 20 миллион ба? 20 миллион ақ. Сіздермен қатынасу керек екен негізі. 20 миллион ақшасы бар үстінде. Ал, той оң болсын класстасылар. Мархамат. Ахмет, сен айтсын деп отырсың, Наурыз. Рахмет, жора. Өтеміз, родной, бақытлы бол жора. Құрдасым, өбірлі шүбірлі болын. Бақытлы мен. Ау, сәйсім. Ал, солыңыз, өтеміз. Жора, бақытлы бол. Сенің қосағары, сен өбірлі шүбірлі бол. Ұл пөздерінің, қызыл пөздерінің. Бақытын көре бөрін, теңдей, ұдалыз құрдасылығымен. Бақытлы бол. Өтеміз, құрдас пен бақытлы бол, бақытлы мен. Со, атанаңыздың алдында аман есен күліп, ойнап. Со, ұлы қызлы болып, қызметлеріңіз екі тарапқа да теңдей болсын. Бақытлы болыңыз жара. Өтеміз, Айнұра, бақытлы болын. Бір Шымбайға ең бір жақсылы бір. Белгілі бір семьялардың бірі болып, атанасының құрба құрдасларыңыздың алдында
ең бір бақытлы болсы семьялардың бірі болып жүріге кірсе әлі. Сау бол. Өтеміз, жара, айнара, бақытлы болыңыларым, бақытлы емесілерге. Жара, бақытлы бол, айнар құрдас берен, бақытлы емен. Енді жағына, бес тойларыңда келейік. Өтеміз, жара, бақытлы бол, құрдас берен. Өзіңіздің өсіп өнің. Не қылдаймыз? Әмі жақсын етеді отыр, бәрі қабыл болсын. Бақытлы бол, жара. Өтеміз, жора, құрдас пен бақыты болын. Со, елімізге бейгілі семьялардың бірі болын. Со, бақыт тілеймен. Өтеміз, Айнур, бақытлы болын. Дүниядағы ең жақсы тілеймен. Өміріңіз бақытқа толы болсын. Рас, рас. Көсімесі, көсімесі. Ал, нәке, айт. Сен кім айбат болды? Не дейміз? Техникалық дейді ғой, сонда сен оқ. Соны, ассаламу алейкум, Амексіге жиналған қалайық. Со, Амексіне өтемісің жаңалығын бақытына шек болып келіп отқан екенсіз. Өтеміс жұра, бақытлы бол, бақытты деймін. Сүнбес бақытты деймін. Сол бақыттың ішінде әмме зат бар дейді ғой. Сол бақытлы болың главный. Соны өсіріп жатқан ұл перзентіңіз аман болсын. Ата анасы аман болсын главный. Сол. Сол жырыңызды сағым сол. Соң атына не деймін? Сол. Сәрсек жырым сағым, рахмет. Шаршамай жұмыстарға табыстар. Адыши ба. Соң не қылдаймыз? Бақытлы бол. Түбің сыпыры шағасы мұң болсын, бақытлы емін. Сон, кішкірім азымыз подарок сіз бөлі, сон тапсыруға да ұрысай тілсеңіз. Тез. Айыңыз замаларда қалды озат. Ау, кісі қалды, ұна ұрысларың өші. Ал кеттік, маэстро, класс! Красавчики! Біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені, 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 мені. Біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 сегіз қылды бір сырлы біздің жігіттер. Мені біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені үлкен кіші, алшақын, туыс, бауыр, ағайын, шын көңілімен мен сіздерге айтамын. Қазіргінің жігіттері оу, болайын, біздің жігіттерге жырдан аспалға тағайын. Таныс әлде бейтаныс па бәрібір, үлкенге де кішіге де сүй құрмет сәлем бір. Өз ана бөрін қастерлеген ардақтап, таныта білген бір сыры мен сегіз қыр. Қазағымның жігіттері кейде кейде қарапайым, жігітке тән сән, жыр жазайын байсалдылық сабырлық жігітке сән, кейде жібермес намыс бар дос бауыр ағайын. Ей арулар, қадірлі жігіттерді, бұл жігіттер жалғамап үміттерді. Мұз болып қалған жүректі жібітеді, жасып қалған көңілді үгітеді. Туған туы жақыннан алыс келіп, сапқа тұрып сарбаз болып әскер өтіп, борышын өтеп адалдық намысымен. Қуаныш пен сағыныштың желі есі. Сабыр сақтап, зұлымдыққа мойымай, жармаса да жау жағаға жасылмай. Одан үшін жаны құрбан жігіттер, жау алдында қабырғасы майыспай. Мені біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 сегіз қылды бір сырлы біздің жігіттер. Мені біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, арландай біздің жігіттер. Мені, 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 мені. Келінгеу, ортаға келеміз. Келінгеу. Келінгеу, мархамат, ортаға келеміз.
Kadirli dostlar, hürmetli mimarlar. Demek biz toyumuz jalgastıramız. Endi kelin kuyov ata-analarga, kelgen mimarlarga rahmet algız minnetdarçılık bildirip koyadı. Assalamu alaikum, toyga kelgen mimarlar, agayler, qurbi-qurdaslar, dostlar, bariniz chengizge rahmet. Eng birinchisi ata-anama rahmet aytaman, shunday usul darajada toyni o'tayotgan ata-anama orqasida bari. Rahmet bariniz. Sizlar amen toyinda shunday yaxshi niyat, xizmatda bo'lay, nisbatsin bizlarga de. Assalamu alaikum kelgen mimarlar. Ең бірінші ата енеме, ата анама, жора жолдастар, туған туысқаларға рахмет айтаман. Әмен сіздің тойыңызда сөйтіп жүре берейік, қызмет етіп біздерім. Әмен сіздің тойларыңыз оң болсын. Рахмет, шапалақ. Ал енді гүл лақтырамыз. Гүлің қайда? Гүлін ал жүрші кім туысқан? Гүлді ал жүрші, гүлді. Келінің гүлін. Аке. Саяраға бер, өз әкеледі. Метрика. Айлан тұрып ал, так, гүл лақтырамыз, қыздар екеге келеміз ортаға. Сап, үйленбеген балалар таярланып тұрсын. Өтеміз туфлиін лақтырады. Так. Апа, мен санайым ба? Санайым. Ана, люстраны абайла, я. Так. Үш қыз ба не болған? Бойдақлар, давай. Сен де просто ақырайын тетіп тұрың қанерде. Так, бір. Апа, азықсыз ау деймін. Екі. Екі жарым. Үш. Так, бір, екі, үш. Малды гүлін құтты болсын. Бақытты ол. Ал енді бүгін 15-ші сентябр 2022 жыл 21-ші әсір. Малдай тойда неге бір вальсті қайттан ойнамасқа нәке? Жақсылап тұрып, я, билегіш қайттан вальсін еш. Қосылып отырған жастар бақытты болсын, жұптылығы мәңгі болсын. Толбаев Production, Nukus Let Show, Салтанат Сарай бүгін сіздердің қызметіңізде болды. Тусқан, бақытлыйым саған, бақытты ол.
asesino, no sé qué aprendió. A la gente no sé qué le dio, pero todo el mundo está loco. Todo el mundo está loco. Todo el mundo rayado del coco. Yo solo sé que montaron Nancy en Adi Ghetto. En Adi Ghetto. Archie in Adi Ghetto. En Adi Ghetto. Ghetto y party, todo el mundo everybody. Estamos flow Rastafari, está perfecto ese body. Mami, tú estás bien salvaje y yo que estoy de safari. DJ no le baje, pongan la de Tego y de Daddy. Ese culo es de quilate, se te notan los pilates. O tú ganas o yo gano, no lo dejamos en empate. En mi casa se remate. Nos fuimos low key, callados sin dar detalle. La gente ya se dio cuenta que montamos la disco en la calle. Y esto es Nancy en Adi Ghetto, en Adi Ghetto. Happy in the ghetto, en Adi Ghetto. Nancy en Adi Ghetto, en Adi Ghetto. Happy in the ghetto, en Adi Ghetto. En el barrio siempre hay bailoteo, Ave María. El trago nunca falta ni la buena compañía. Yeah. If you came to dance, put your hands in the air. And if you came to drink, put your drinks in the air. And if you came to smoke, put your joints in the air. And if you came to fuck, everybody say yeah. Sexy ladies, girl, sexy. Yeah man, cock it up now, bubble it up now.
Toyumuzdun imalları. Yani biz sunumunun bugünkü toyumuzdun saz sohbetine jumakca sayımız. Kelin köylerimiz toyumuzdun basında kan dayak kütüb ağan bolsaq, tap sonda ayğılıp özlerinin ak otau törlerine şıgart salayık. Kelgen mimanın barlığına su şağaraqtın atınan rahmet aytıp kalamız. Kelin köy, bahtlı bolınlar.